Phaing kaham joto no, je live wo phainai sisa sira di, khorang rao kama khe de khna. Net le kama khe speed tongmo mi, khorang rao le kama khe khna nai hing ma choung ou. Video rao snam mai ya balu thanngmo ye live wo miya khe khe nimo miya khe pho net kaham khe mai ya, omo ni baoh panda wo khe miya tini khe net kaham khe maimo zaga wo ong baoh ye sisa live streaming video snam slai ya pho live streaming di rao kauma rao salaigra nung ye phai mi se khe taoh bo phuaing ni jora wo. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto je live wo phainai rao sisa live chat dei khe siri di, kaham krung de tongpai, akhe khorang rao kaham khe de khna, video quality rao kaham khe srai srai khe de nuhmai sa sa di, ma suh disturb khe ang daiphri snam ruhmaimo dei. Salai di, salai di, salai di, daiphri live wo phai tongnai joto no phuaing kaham. Bindu Raichor khe good morning, okay, good morning too. DR Sibrai Apeto kaham no ata, okay, khakchang ou. Salai di tre bo, spo spo nai tong live wo. Bo khe spo tha ha, Gilchrist, Gilchrist Reang, phuaing kaham. Okay, nung no pho phuaing kaham. Bornojoi Reang, video le kaham khe no nuh ou, okay, khakchang ou. Khe asa khe ou video bo kaham khe nuh ou, khorang bo kaham khe khna ou ha sing khe, mungha pho effect kroi kha hing ye. Khe abo ni baoh panda wo, tini ni live streaming khe mungha topic no tui ye le wang khe kroi, arphuh nrao joto bai kauma salai mai ya baluh ha, akhe video kta rao pho no update khe mai ya baluh thanngmo ni baoh panda wo khe ye. Tini bo live streaming dei khe nrao joto bai share khe nai se, ang bro wo tong, tma khe tong, akhe tma ni baoh panda wo video snam mai ya tong, abo joto suh rao pah ha nrao bai update ri nai. Khe taohsa brouh bangra thou, chung taohsa brouh bang khe salai na, kauma bo salai thou brouh bang ha sing khe. Mai chá ha de ata, mai chá kho, KR Bru. Mai chá kho mane, akhe breakfast pho, ma pho se khe ya kho, mkhang supai ye. Houhkhoi ya chá ya tong na. Telespo Reang ha Molsoi. Good morning ata, nrao no pho joto no good morning, phuaing kaham. Hing khe Kansui, bo le spo tha Kansui Ram Kantua. Nini le chimai ya tha nini comments le Kansui, Kansui Ram. Dini morning ata, okay. Khe, taoh wo khe phai di chung salai na, tre bo kauma salai salai tre brouh phainai ma chung khe video snam slah mai ya, video rao update ri slah ya tongmo ni tma ni baoh panda wo ri mai ya, abo bo nrao no sa khnari nai. Khe ang lai thanngnai Sunday ni ching yo, nouh ni ching yo baihkhouh bi ou. Khe nouh ni ching yo baihkhouh bi ye, taoh wo tini jora pho nouh souh ya kho, tini se nouh wo thanng nai, arphuh tini le souh ya khnaih ya khe, tini ni ching yo thanng nai, thanngmo le arphuh khnaih yo souh nai. Khe taoh wo khe ang khe Guwahati yo se tong ou. Guwahati yo ma phaimo khe sisa samung baoh panda wo ma phai mi khe bank wo sa samung tong ou, aini account problem ong mi khe ATM card rao expire ongpai thanng khe abo issue khemo se aini address wo souh ya mani boro bank ni address wo khe ri ya ong khe abo brao no hoih dimo brao bo hoih ya. Request le khe arphuh hoih ya ha sing khe direct ri phai ha. Abo dei khe phai ye, arphuh samung chapai ha taoh wo le, miya ching yo no chapai ha. Samung pah chapai ye no, khe miya wo khe thanngmai ya thanng ha, nougkha rao bo hamya khe tre ma tang kho ha sing khe, thanngmai ya sing khe tini khe baihkhouh nai, nougkha rao bre no si ya. Khe baihkhouh ni phi pho no, daiphri phut pha baihkhouh rao phi ya, tma bo ye khe abo pho keha problem tong, baihkhouh mai ya mo khe, ang taoh wo phaimo khe, ang khe two wheeler bai re phai mi. Aini sasaoh ni bike bai khe ye re phaimo bo ye, bike tuibi re phaimo mi, chem cham khe baihkhouh thanngmai ya tre, bus rao bai, train rao bai thanng choungmo khe le, thanngmai ou khe, bike rao bai khe koi watoi rao ba khe khaukchui phi mi koi, no, lama rao watoi rao ba thanng khe khaukchui nai khe, abo dei ha sing khe, watoi rao mai yag ye buju kroi wa nung choung ye, nougkha hamya ha sing khe baihkhouh rao ya mi. Abo dei khe baoh ye se video rao pho no snam slah ya khe, ro ni ro, ro ni ro khe zaga pho no thir kroi khe. Ya khe Shillong wo pho nougkha sanoi satham tuima tong ya, watoi sro wa thanngphai mi Shillong souhphai khe. Arpho phai phuh wo le aro jora wo le maha maha pho no ong bi ya. Watoi pho mai yag ya khe souhphaimo mi betha hamphi ha. Pal kaham dei khe no ma tong aro jora souhphaimo le. Bo se aro souhphai pai khe watoi betha wamsong ha. Abo baoh ye no nougkha sanoi satham tuima tong ya Shillong wo pho khe yak bo khe phai ha. Arpho ting le baihkhouh nai ha je phung sto. Abo dei khe, khe tre thaiha sa ni mchumo khe, je nrao brouh, je brouh pho bodei Shillong rao, Guwahati rao wo long drive bike rao bai abo dei phai ni choung ta sing khe, two wheeler rao bai phai ni choung ta sing khe, bethe taoh wo le gothei ya, tma hing khe lama pho cha ya. Nang nrao no ang mai mi ha sing khe taoh tini thanng phuh wo sal rao ka mi ha sing khe video clip rao sasa chaoh tuinang ye phnuh nai, taoh wo ni lama condition brekhe tong. Khe lama bethe cha ya mi baluh bi ha, specially bo Meghalaya, Shillong souhphai tui tui ni jora wo bethe lama cha ya. Khe ma choung wo je pho 20 kilometer rao tui se, 20 kilometer rao tui se ka tongnai nai lama cha ya ma se bangmo. Khe abo dei khe mi zaga zaga bo tui klei, zaga zaga bo ong ya khe skang rao le bodei khe ong ya hing choung, akhe lama cha ya, ongnai ya hing choung ye ang pho no uaingsouh ya bike tui ri phai ha khe abo dei khe khaukchai ya bethe phai phuh wo. Arpho souhphai ha kaham krung khe no ma ma pho no ong ya. Abo dei khe souhphai ye no, taoh wo khe Guwahati wo no taoh wo khe tong tora wo, taoh wo, 9, 10, 10, 11 rao khe baihkhouh nai sal taohsa ham khe. Tini yo le watoi rao ma rao le ri ya kho no tong. Khe abo dei khe phai ou khe nrao je phai ni mchunai rao pho, sisa taoh wo le bike rao tre tre rao pho le phai ni choung ya ma tong khe hamnai bo watoi jora wo le. Bo se sal rao hammo khe le asuh le problem ya, sal hamya khe khaukchi mai ou mon bo panda wo. Lama bethe cha ya, 20 kilometer tui lama cha ya. Khe bo se jang bo Shillong souhphai tui tui, Shillong ching yo jang le kaham mano khe ajang chini Tripura ching phaimo pho. Ajang ching yo pho no lama ham ou, Shillong jang Meghalaya hahphai tui tui han jora. Lama par se kaham se. Khe bodei khe ye road ni experience rao khe akhe tong ou taoh wo khe, Tripura ni ching Guwahati ni jora wo khe, nrao by road phai ni choung ha sing khe, nrao sasa wo adei phai ni choung ha sing khe. Gari bai phai pho, je bai phai pho lama ham ya, arpho gari rao bai khe le sa ham phi ou, bike rao, two wheeler rao slái le. Tma hing khe, tuiklih rao, harpeh rao le nang ya ba. Kutai rao pho pa harpung bimo snung bi pai sa phai pho le abo dei khe nang khe, watoi rao ha sing khe abo ni sing Shillong souhphai ha sing khe tre kchang phim le Meghalaya wo abo brao ni bo Meghalaya le hahphai ha sing khe tre se kchang ou. Kutai ktung bu mai bi ya khaoh ye bethe kchang sa phai phuh wo. Abo dei khe khe nrao, phai ni rao choung tong no pho, kutai ktung rao tui bi ye smart khe raincoat rao tui khaoh ye pa jai khe phai di nang taoh wo le watoi lung mi. Abo dei khe phai ya khe khaukchui nai. Khe ang le, aini baoh le asuh khaukchui ya bai nang le souhphai thanng ha, watoi kláimo so, watoi phaimo so wo le mai yag bi yang thanngmo ba. Khe bo khe sisa, road experience nrao je choung tongnai rao, phai ni choung tongnai rao bo panda wo. Khe taoh khe nrao ni comment sa nai le rana demand bru video khupo kaham saphi ra di Pakistan bai India. Pakistan bai India le khupor pai thanng nrao si khna, pai le pai ya, tre buskang wo tma no si ya, arpho taoh jora le kaham no somoi thanng kha hing chung joto si ou. Khe aro mi tre le abo nrao joto no sipai tongmo ba hing ye abo no tui le video pho snam pho choung si ya. Kathaohmo pho nrao no ang last video snammo India bai Pakistan no choung, tui ye video snammo pho, ron kathaohlaimo ba aboro ceasefire wo kathaohlaimo jora wo nrao no sapai ye khnari ya. Khe abo ni bara le ceasefire mtha sing khe jang bai jang bai kama khe tre maha maha lai ya, violation khe lai ya sing khe le abo le thaohlai no ha. Khe abo ni baoh panda abo no tui le tre sasi ang tham se. Arpho tre update rao tre sanaima rao ta sing khe buskang wo sa khna nai ang no wo souh ye. Kaham krung no wo souh gra je pho. Tini se baihkhouh nang nai mon baoh panda wo. Khe bodei khe se ong tong ou. Khe bo miya wo, samung pho no chá ha, je samung bo ye phaimo, abo samung pho no phai ha. Bo keha bo sa su khaukchui mi se, bo keha bo ma phai rao si khna bo ATM card. Arpho loge loge no mai ha, bethe boro ni, private bank ba, bank ni brouh rao pho, bank ni staff rao pho bethe behave khemo hamo boro khe, Guwahati wo khe ang khakchang wo abo khe baoh ye. Tre tre ajon chini Tripura ni dei, tma dei khe toro ro, lau ro ro khe tong ya na koi boro khe. Private bank ni bethe behave khemo hamo. Abo dei khe baoh ye brao ni behavior rao pho no bethe hamo. Khe politeness tong ou srai sing kau, bank ni staff rao, private bank yo khe. Je ja samung pho pending khe tong ya, tong ha sing khe mai ha sing khe loge loge je ja pho khe ri ou. Khe bodei khe no taoh suh jora wo khe ma tong phaigra ou. Abo ni baoh panda se video snam slái ya, video rao shoot khe slái ya, khe nrao no update ri slái ya. Taoh 1 week tei kanai ha video snam slái ya thanngmo. Sunday ni ching phaimo, taoh bo se 1 week kanai ha, tini tma thanng ha. Abo dei khe 1 week ka tui tui se ta taoh bo souhphaimo. Khe bodei khe se taoh khe Phrung Kaham YouTube channel khe ma tongphai ou. Abo ni baoh panda se nrao video kta rao nuhsao ya tong. Khe daiphroi no nuhsao nai, nrao video kta rao pho no daiphroi nuhsao mai nai. Ang no so asing khe khnai le nuhsao nai. Khe tre next day rao, tre tre sal rao ching le video kta rao pho no snam nai. To chih ha video snam no le tong bangma no. Abo snam slái ya se. Ok, khe taoh le aini kau le sapai nari ha, aini update le nrao no ripai ha. Ang bro tong man bai video snam slái ya to. Khe taoh le nrao le bro bro tongpai, ma tma khe pai tong, akhe bukti bukti yo nching yo naipai tong, sisa salaigra di uaingsouh ye live chat di khe, taoh khe nrao ni comments naisao nai, nrao ni live chat naisao nai, nrao ni live chat nai ye nrao ni reply ri nai taoh khe. Khe phai di, taoh live chat khe di nai tong ou, ang naisao tong ou nrao ni. Spo spo tongpai. Bo le spo tha Gil Christ. Juya Reang. Tre bo spo spo ni, hi Juya, hello Juya, Bornojoi. Shillong wo se ang pho ata. Bornojoi Shillong wo, o, ang pho Shillong wo nougkha honoi hotham tongma phai mi se watoi bo ye baihkhouhmai ya khong ye. Miya khe silai khe malai bimaimo na koi. Abo dei khe ong mi ang video rao update khe slái, aro Shillong wo pho live le khe le khe, arpho, aro khe asuh 5G kamai mai ya mi net bethe problem khe bo ye khe ya tham se. Sra khe ye check khe nai ha. Ong khe arpho no asuh proper khe ma tong ya khe bo ye stop khe ri mi se, arpho wo ongmo khe siruhmo na live pho kama khe khemaimo ong khe. Arpho malai nai nang buskang wo tre somoi tha khe, tre buskang wo ma phaimo ha sing khe malai nai nrao bai. Abo ni bo panda wo kaham khe tong di, je thing tong pho. Khe tre le spo ni, para wo ang khe Damsora wo tong ye nai tong ata. Okay, dear Sibraya Peto, khakchang ou Damsora nching yo. Mung khe tre le spo Goten Reang, good morning ata. Good morning, nung no pho Goten Reang, phuaing kaham. Khe tre le college admission la yag naima rao buju la ma tong phi ou ang pho. Okay, khakchangmo kau se, dear Sibraya Peto, kaham khe se la di, kaham khe la se pori di, kaham khe se wish khe ou, kaham khe best khe ongthou nini. Arjun Reang Official, morning ata, okay, nung no pho phaing kaham. Joya Reang, Bengaluru ang, okay, kaham kau se. Bengaluru nching khe chini Joya, chla dong ha broi dong ha le si ya, account maha broi khe, tre brouh de use khe tong ha le si ya, arpho je phone to. Reang ha Molsoi, tre le jang Bangalore rao wo le phai si ya de ata. Town jora wo le thanng ya, town jora wo le decide khe ya, thanng ya hing no choung tong ra ha. Arpho future wo sapai mai ya, samung rao nangmo khe ma thanng nai. Khe arpho ar baoh le taoh le ma tang baoh ye khe le thanng si ya, thanng khe ma samung rao nangmo khe le ma thanng nai. Arpho future kau ba sapai mai ya, thanngmo rao khe si ya de khna buskang wo, abo ni. Khe tre khe, Prosanto Reang. Demand bru ma kaham khe thanng di ata, kaham videos no khuisagra di. Kaham khe no, ang khe Mizoram ni ching yo nai tong ou, Aizawl wo. Okay, Demand bru khakchang ou, Aizawl ni ching yo bung khe khuisanai, daiphroi video nuhsaonai, video kta rao buskang nai tong. Bindu Raichorkhi, Delhi to Srinagar ni Indigo ni khupor sara di. Check ma khe nai yakgu wo Bindu Rai, nung siri ha ba suggest khe ba ham ha, kaham kau. Tre bo suggest khelai di nrao, khemchumo rao tong khe abo dei no. Watoi betha wa mi, aro pho jang chini Tripura wo pho no wa khna wamo le, arpho Meghalaya wo betha watoi wa khnaima chou Shillong wo. Baihkhouh nai mser maithaih ya khe se watoi wa msa aro le. Sa, sa, sa ma tang khe, arpho se siaroi se watoi dei khe to aro khe, ja pho no zaga kchang chung joto si ou, Shillong khe, abo khe mon bo panda pho no. Siaroi watoi dei, watoi dei khe wa ou siaroi se. 78 Respect ni comments khe, hello ata, kaham de? Kaham no, 78 Respect, kaham no tongja ou. Kaham krung no taoh sra le. Arpho no souh ya kho ni bkha sraing ya kho. Phuaing kaham nung pho okay, khakchang ou. Dear Sibra Peto, jang bai le sal hamphi tonggra ha, taoh ni jora le. Kaham kau se. Chini Tripura wo le watoi de wa tong salai ra joto. Taoh wo watoi de wa tong aro Tripura wo. Gandhi Rung, good morning, kaham de tong? Kaham no Gandhi Rung, kaham no tongja ou. Mai chá de ata bru, mai chá ya kho, chánai kluh kluh. Tripura wo watoi de wa tong taoh wo salai ra di. Nougkha rao brain tong tini le. Ang le taoh le boro tong tongmo ba weather check khemo le asuh le buju kroi khe nuh hing ya tong mi. Prosanto Reang wai ya le. Okay, khakchang watoi wa hing khe chá chá si ya hing baoh se. Abo khe mi, nrao no update ma la som se ska thai baihkhouh ekhon ni skang wo. Aro sapai mai ya na chai pho wa phai nai ajang le. Wa thanng khe upai ya. Watoi ma mai ya khe kau kroi, lama chalmo le. Waiha pha suh long drive phai ya kho ni, sisa le khaukchi ha, phai bo pho, arpho, asuh le ma tang long ya. Sisa le khaukchi arpho lama chaya ong thing yo na, lama ham khe le maha problem kroi phai mai ou asuh rao le. Ma tingsa wa tong ou ata. Ba khe wa ya hing sa ou, ba khe wa ou hing sa ou, spon kau kha tini si. Arpho wa ong pho tongmai ou, krungha krungha zaga wa ou, krungha krungha wa ya pho mai ou, watoi wamo pho ma khe. Abo khe wa ma. Ma tingsa nung khe bro nching yo nai tong sisa sara di, nrao bro tong watoi wa tong tho, buktui zaga wa tong. 7H Respect, taoh khe Guwahati yo tong ou, Assam wo. Assam ni main capital city yo tongpai ou Guwahati yo. Mizoram wo ni ching ang khe ta. O, Mizoram wo khe taoh khe watoi wa tong khna bung khe. Kau kroi Mizoram wamo le, ang le ajang no hahsoing ya mi. Tripura souh khe pai ha. Arjun Reang Official. Nung bai kau salai mai yo de, ata ang. Arjun Reang salai na, arpho taoh le ong ya kho, taoh le ang slái ya baoh ye, khnai soihnoi rao wo salai na. Tre ang no oro souhpai ye khnang pho rao. Masu samung rao nangmo khe WhatsApp wo skang krungphai di. Khe laga mani direct direct call khe sing khe, pah ni call lasaopai mi ya, tma mi khe brouh ma tang khe sisaopai ya khe, saoh pho no lasao slái ya khe, tre masu personal wa khe samung rao tong ya, abo dei khe kau salai nai rao nangsuhmo rao ma rao khe saoh pho no simai ou khe abo ni baoh panda wo. Je brouh pho direct call khe kho skang wo WhatsApp wo skang krungphai di, WhatsApp wo krung ye sa songphai khe ham ou. Khe laga call khe hing khe sidaoh pho no la pho no lasao ya, srai srai kau no sa wano, wai wai so le la pho lasao ya, si tong pho la pho lasao ya. Ma mi khe brouh nang nai ya ma brouh call khe ou, tre ja ja call khe ou khe ongnai ma rao pho gbangma tong mi khe number bu sning saopai ya khe call le khe khe lasao mai ou khe yak wo khe brouh chema rao bai kau salai nai ou kma ong khe sleh ou ong baoh ye direct direct call khe nai ma no le je ang srai khe simo brouh no ya khe je ma tang call pho lasao ya no. Khe WhatsApp rao nching yo phai krungphai ye, skang wo krungphai ye, akhe samung rao nang mi kau salai nai tong mi, abo dei wang khe masuh no mchiri ye skang ching nalungmo khe le, obviously time ri nai joto ni baoh ye no, abo na. Gilchrist Reang. Gilchrist khe Nepal Tila School wo phai tong ou, ata class khe 8 wo. O, class 8 wo. Nepal Tila Gilchrist Reang, life naimo le kaham no, arpho nung no ang sisam tangmo dei advice ri ni mchu ou. Nung le taoh se class 8 wo snung ta sing khe taoh suh je mobile use khemo le ang nung no sisa khakchang ya do. Ma mi hing khe nung taoh mobile bai sisa hakchal khe tongmai khe ham nai taoh suh class rao le. Class 8 pore tong khe mobile bai sakchal khe tongra mai khe ham nai. Nung oro use khe di, sasu use khe di, arpho ja use ta khe khaoh di mo phung ya. Nung oro use khe di khe taoh nung le school phai to, taoh pho se mobile tui live nai tong khe. Totally no mobile khau khau se school pho tui tong na. Mobile bai sa hakchal khe tong di, hakchal tong di means, use khe rung di, kaham khe ye time to time sasu use khe di. Nang le nang ou, taoh le, joto se chung mobile ni jora, internet ni jora ba. Chung kaham khe ye snungkhouh lamai ha sing khe, kaham poto no chung rutu ha sing khe snung lanai bu bangma tong ou, mobile no brouh kaham bu khe mai ou, hamya bu khe mai ou khe ong mi internet ni jora ba. Abo khe mi snung le snung di, kaham kau se knowledge upgrade khe nai man baoh panda wo, saong baoh panda wo, choh nai baoh panda wo nung mobile use khe bo khe khe ham nai. Khe arpho class bai le taoh wo le aini thing ching yo le ang le srai khe no khakchang ya kho tma mi khe nung class 8 snung tong khe mobile ta tui kho di taoh wo. Bo khe nung aini kau khnanai de khna de la, abo le nini matter, arpho nung no ang keha advice rimo se, advice phung ya suggest se keha. Nung mai khe khe di. 7H Respect, ang khe college complete se ya ta. Okay, good job, 7H Respect, kaham kau se. Lekha le snungnai nang no chung. Pap se lekha snungnai nang. Riksa socha tong pho, BA pass, MA pass ong tha nai nang se, chini Bru pho akhe ya khe haba kai ya. Abo bai ye lekha le snung snungnai nang chung. Muithung phal chánaiha pho qualification song khe BA pass, MA pass hing bini no sakhnari maimo khe ong thanng ra khe se. Chung tre haba kanai, chini dopha wo haba kanai. Abo na. Are mi lekha pornai rao bo le pa bo se kaham khe pore di. Joto no wish khe ou. Seven H Respect, khakchang ha ata. Most welcome, Seven H Respect. Khe taoh wo live khemo 20 minutes kaha, tre bang kauma salai mai nai ya, tre arpho taohsa le salai nai. Taoh kudu kau salai ye tini live streaming pho no pai ri nai, tre tre video chung buskang wo nailai nai, buskang video bangma phai naima tong ou. Nouhsouh ya khe ang pho video snam slái ya taoh le. Ro ni ro, ro ni ro tong mi bkha sa mind fresh ongmo nang video snam nai pho, are khe snam mai ya. Tre salai di, tma tma sa ma tong, nrao ni chat se naisao tong taoh le. Nrao ni live chat naisao tong ou, nailai, daiphai phut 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 comments khelai di. Bo le sbo tha la, Selian Reang, kaham de ata. Kaham no Selian, taoh wo le kaham no tong ou. Nung le kaham de sagra di, nrao le kaham de tongpai. Mta le kaham no tong. JN Molsoi kaham de tongja ata, kaham no JN Molsoi, nungba tma jatma chakri khe tong mi ata. DR Sibrai Apeto chakri khe ya, ang le DR Sibrai Apeto. Ma chakri khe tong mi. Chakri rao le khe ya, ang le abo na. Jobless sei chung le chakri kroi. No chakri khe ya rao dei tong ou na ang pho. Chakri le khe ya. Common people ha na chung khe. YouTube ma se khe jao ang le chakri le khe ya. YouTube ma line friend thanng mi kaoh mi ya bo no le. DR Sibrai Apeto, sorry, abo sa siphi ya ni sung nai mi sei ska ta. Kau kroi kam kau se sung mai ou, ma sung mai ya phi ni. Maha issue kroi, nini question no. Kaham no tong ou ata taoh wo le. Ok, Selian khakchang ou, Sirimon baoh ye. Seven H Respect ang pho no ata chakri kroi. Kau kroi, chakri kroi pho. Je chadei maima chá khe, maima chá khe pai ya uana ya. Nang khe muiya khouh bo phal chálai tong na, ta uana di chakri kroimo rao le. Try khe lai di, je lam chunai le. Demand bro, ata no nuh ya baluh souh ha, videos rao phaisa ya ong khe ba. Arpho taoh le nuh ha ata no. Ok, khakchang ou Demand bro. Nuhnai, buskang wo ta uana di. Video phai tong kluh kluh. Tre khe, Seven H Respect, thanks ata. Bo le sbo tha la Dormorai Msa, bro wo tong ata nung le taoh wo le. Taoh khe Guwahati yo tong ou. Taoh wo so khe Guwahati yo se taoh wo live khe tongmo khe Guwahati yo tong ye live khe tong ou. Taoh sraha khe baihkhouh nai Guwahati ni. DR Sibrai Apeto are no do. Assam ching yo le spo spo nai tong sirigra di, taoh khe ang khe Assam wo song tongmo ba, Assam ching spo spo tong, salai ra di live wo taoh je nai tongnai, Assam ching spo spo tong. Mizoram ni tong ou, Tripura ni tong ou, abo le ang si ha, Assam ching le keha no nuhsao ya tong mi, Assam ching yo spo tong sara di. Nang khe narwai ka thanng ni, nrao ni Assam wo phai tongmo mtaoh khe. Hingsouh mai ya khe narwai pho ka thanng na ba. Assam ching yo, salai ra di Assam ching yo keha suh tong ha sing khe. Assam ching spo spo tong. Bru Music Channel ang tong ou. Ok, khakchang ou Bru Music Channel. Assam pho koi zaga tor phim se, buktui district, buktui para rao tong ha, samaimo khe sa, sa na ra di. 78 Respect Bengaluru wo ya Guwahati yo tong ou khe, samung ni baoh panda wo. Time pho sapaimo se, nung poila live start khe pho nchi yo nairuh ya, bo ye khnaruh ya, tham se khna. Taoh khe Guwahati yo tong ou, samung baoh ye sa bing yo samung tongmo ni baoh panda khe ma phai mi. Baihkhouh nai ar pho tre bang banuh ya. Guwahati last live bo no, town jora wo le. Sanjit Apeto, Assam. Ok, khakchang ou Sanjit Apeto. Sanjit Apeto pho Assam ni ching yo. Tre le spo spo, ang khe Tripura ni. Ang le Meghalaya ni Amrit Cement Factory se tongja ou ta. Borno je kau kroi, kaham kau se, je thing tong pho. Priti, Assam ni no ang pho. Ok, khakchang ha, siri bo ni baoh panda wo. Ha berai, nang berai phainai Assam wo, chini Bru para gbangma tongmo ba Assam, Mizoram berai ni ma le planning le rai ou, arpho sal hamya mo ni baoh panda wo taoh khe asuh arbo bike rao bai ong ha sing khe khaukchi mai ou ni watoi wa khe, akhe bo ye sasa baihkhouh nai bkha srang ya tong, nang malai nai Mizoram ha rao bai pho, Assam ha rao bai pho. Time kaham khe lai ye chini Bru para rao kaham khe berai ni ma choung le choung tong ou. Sidoi kma dei abo dei khe ye pho no. Brekhe brekhe tongpai phi, buktui zaga le bre brekhe tongpai abo dei rao siyag nai experience mai nai baoh panda pho no. Simchu ou, malai mchumo, baihkhouh berai mchumo le mkha le tong arpho. Taoh khe souhmai ya khon toram se nang uaingsouh le phainai kaham khe time lai ye phainai, berai phainai. Khe abo ni baoh panda wo no. Nrao bai, nrao no ma song phi ou spo spo, buktui buktui zaga ni chi yo tongpai abo rao pho no ma song sa ou. Assam ching pho gbangma se naipai tong abo ong khe. Khrouh khe tongpai khe ba ang ba kroi na hing choung, chini Tripura ha rao ma chouh de nai tong ha hing se ma choung song ha. Bo khe Kohen, Kohen Molsoi, nung pho good morning. Ya, ni viral video delete khe. Ombirai, bo le spo ntha la Ombirai. Ombirai Molsoi kaham de tong ata, khupor rao tuibi gra di. Tuibi nai, ang slah khe. Dear Sibrai Apeto, idea rao sisa ri gra di. Dear Sibrai Apeto, ata nini per month YouTube income rao se siri maimo, siri mai no. Bodei rao le, uang khe le kroi, bodei ma rao le, ma hing khe sorkar chakri khe mdei ya ba, borao khe YouTube srai sing sa khe business se, khe abo khe business platform hing samai ou. Akhe mi bo le income le akhe sanaima le kroi, arpho taoh ba channel steh ba sa chouh na, abo dei khe samai ou, bang ya hing choung di. Income kroi le ong ya tong ou, arpho bang ya na koi, sa sumai ou, akhe tong na taoh khe channel steh sko ba. Channel rao tor thanngmo khe le hamo, bobo hamo. Channel rao kaham khe tui ye kaham thanng khe job khemo rao slái le hamma no hingma choung ou, YouTube rao pho. Khe job ta, job khenai rao no ma tang khe bkha bai rimo ya ska pho. Job khemo slái le hamnai ma choung ou na compare khe nai khe kaham khe mchisouh ye compare khe khe. Arpho channel steh pho le ma tang ou. Channel steh wo khe taoh suh bo chini dima channel rao khe ma tang ou na khe. Asuh income le to arpho bang ya kau ano. Sasu recharge rao khe droi hing choung last na. Talboi talboi monthly boi recharge khe videos tao ni chuh droi hing ye. Asuh jora wo samai ou. Fix kroi, bodei ma le YouTube le fix kroi nung chari mai khe. Bangma khe pho unlimited income se YouTube wo le, bo dima platform le social media platform pah se YouTube ma ya tre tre yo pho. Nung chari mai khe jesa pho juga mai ou abo na. Bchi khnai ma choung asuh khe. Bo se income le maha fix kroi, bo le salary ya, chakri khemo ya bo. Khe, tre asuh kau salai mai si ya, tini ni live streaming basuh no pai ri naima choung nai ha, nrao bai sisa kauma salai ye betha bkha srang ye ma tong ha, bkha khakchai ma tong ha, lama hakchal thanngnaima se sampha ma dei khe ma tongnai sa, taoh le nrao bai kauma ma salai pai ham, sal pho hamnai ma choung ou, Tripura wo maha sal hamsaoh nai, ro ni baihkhouh ya ksa watoi bai yag nai, basuh chouh se, basuh ham khe, Tripura le jepho khnai le souh wai no choung nai, choung mai ha. Khe, last comment, bchi mai ha, saoh ni jora pho, asuh ni jora pho, okay, khakchang ou. Khe, joto live streaming no raisa monching katha ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no tre waiha khakchangmo kau sa ye, tini ni live streaming boro no pai ri ha, nrao bai chih malai phi nai tre buskang video wo, bodei bodei video kta wo, tini ni baoh panda wo joto no sal kaham, bye bye.